В этот день мы награждаем активных доноров, которые за прошлый период сдали больше всех кровь и плазму. Такие бывают три-четыре человека, пять максимум. И сегодня они тоже здесь. Вир сётонъя элькун станциын дано донор нимен пусъё. Соос пӧлын Ольга Галимова, кышномурт 20 ар куспын 150 пол вирзэ сётӥз ни. Решила попробовать, когда мне было 18 лет. Ну, с тех пор так и сдаю. Как-то вот уже без этого, уже как в привычку вошло, что надо сдать кровь. Вдруг кому-нибудь пригодится. И иногда с работы трудно очень уйти, ну вот. Ну, уходим и сдаём. То есть всё равно найти время. Конечно, найти время надо и нужно. Туннэ вирзэс сёто эмчи-волонтёръёс но. Ас мылкыдзэс врачъёслы оштолэзьысен юрттӥсько ни, табере юрттыны мылкыд каризы висисьёслы. Волонтёръёс туж бадӟым уж каро, милемды юртто. Соос каждый аре Всемирный день донора ке луэ, соос ваё сьӧразы трос пиналъёсыз. Ну, кинлы 18 арес тырмемын ини. Ми соосыз туж возьмаськомы. Ведь со туж бадӟым уж, кин ке хотя бы одӥг пол аре сётэ аслэсьтыз вирзэ. Нунал ӵоже станцие 80 пала доноръёс вуо, но вируслы луыса вир сётыны табере азьвыл гожтӥськыса гинэ луэ. Татын, валамон ни, возьмало тазалыко адямиосты гинэ. Но соослэсь но вирзэс уже кутон понна сое ӧжытсэ кык пол сётоно. Акци улсын одӥг нунал куспын 50 литр пала вир но плазма люканы луиз. Лиана Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».